Pinocchio et la fée. Après 4 longs mois de prison dans la cité d'Atrapnigo, Pinocchio fut enfin libéré. Dès qu'il eut retrouvé la liberté, il n'eut qu'une idée. Aller revoir son ami la fée, puis rentrer vite à la maison chez son père Geppetto. Il avait beaucoup plu, le chemin était boueux, mais Pinocchio gambadait joyeusement. Soudain, la route se trouva barrée par un énorme serpent aux yeux de feu, dont la queue pointue crachait de la fumée. Épouvanté, Pinocchio n'osa pas passer. Il s'éloigna et attendit prudemment que le serpent s'en aille à ses affaires. Mais celui-ci restait là, le fixant de ses yeux de feu. Pour en finir, Pinocchio prit son courage à deux mains, s'approcha du serpent et lui demanda bien poliment s'il voulait le laisser passer. À sa surprise, le serpent se coucha et ferma les yeux, sa queue cessa même de fumer. « Il doit être mort », pensa Pinocchio, en essayant de sauter par-dessus son corps. Mais juste à cet instant, le serpent se redressa violemment. Pinocchio fut projeté en arrière et tomba la tête la première dans la boue. Mais en voyant le pantin gigoter les pieds en l'air et la tête en bas, le serpent se mit à rire tant et tant qu'il en éclata. Cette fois, le serpent était vraiment mort. Pinocchio se releva, l'enjamba et s'enfuit en courant. Après une telle émotion, il ressentit une faim terrible. Lorsqu'il aperçut quelques pieds de vigne au bord d'un champ, il escalada la clôture pour cueillir quelques grappes de raisin. Quelle erreur! Au moment où il tendait la main vers les grappes, les mâchoires d'un horrible piège métallique se refermèrent sur ses jambes. Le pauvre Pinocchio cria, hurla des heures durant, mais personne ne venait. Enfin, dans l'obscurité, un fermier approcha. « Eh bien, qu'avons-nous attrapé ?» dit-il. « Ah, c'est toi qui emportes mes poulets? Moi qui croyais que c'était les fouines. »« Oh non, ce n'est pas moi !» cria Pinocchio. « Je voulais seulement cueillir un peu de raisin. »« Qui vole du raisin est bien capable de voler des poulets. Pour ta peine, je t'emmène chez moi. Mon chien de garde est mort ce matin. Tu vas le remplacer. » Et au désespoir de Pinocchio, le fermier lui passa un lourd collier de chien autour du cou et l'entraîna à la niche. « Si tu entends des voleurs, aboie aussitôt. Compris ?» Sur ces paroles, le fermier alla se coucher. Le pauvre petit pantin s'étendit sur la paille. Comme il était malheureux, à force de pleurer, il finit par s'endormir. Mais bientôt, il fut réveillé par des bruits étranges. Là, juste devant la ferme, se tenaient 4 grosses fouines. L'une d'elles avança vers la niche, sur la pointe des pattes, et dit à voix basse. « Bonsoir, Ménélas. »« Je ne suis pas Ménélas, il est mort. Je suis un petit pantin puni. » »« Aucune importance. Faisons avec toi le même marché qu'avec Ménélas. Tu restes tranquille et tu nous laisses emporter 8 poulets chaque semaine. Il y en aura un bout pour toi à chaque fois. D'accord ? » Mais avant que Pinocchio ait pu en dire plus, les fouines avaient ouvert la porte du poulailler et s'y étaient glissées. Rapide comme l'éclair, Pinocchio claqua la porte derrière elle, la cala avec une grosse pierre et se mit à aboyer de son mieux. Monsieur, fermier. En l'entendant, le fermier accourut avec son fusil, attrapa les 4 fouines et les fourra dans un sac. « Enfin, je vous ai eu, voleuse. Vous allez passer à la casserole. Et toi ?» dit-il à Pinocchio. « Tu es un brave garçon. » Le fermier était si satisfait de Pinocchio qu'il le libéra. Le pantin prit ses jambes à son cou et ne cessa de courir qu'en entrant dans la forêt où habitait son ami la fée, ou plutôt là où elle avait habité. Car à la place de sa maison,
Il y avait une dalle de marbre sur laquelle était gravée cette inscription. Si gît la fée qui mourut de chagrin parce que Pinocchio l'avait abandonnée. Lorsque Pinocchio lut ces mots, il crut que son cœur allait se briser. Il s'effondra sur le sol et éclata en sanglots. Toute la nuit, il resta là à pleurer. Pauvre fée, Sanglotait-il. pourquoi es-tu morte? Tout est de ma faute. J'aurais dû t'écouter au lieu de suivre ce maudit renard. Et mon pauvre papa, qu'est-il devenu? Je ne le quitterai plus jamais. Chère fée, je t'en prie, revis. Ne me laisse pas seul, il vaudrait mieux que je meure moi aussi. À ce moment, dans la lumière de l'aube, un énorme pigeon passa. Il interpella le pantin. Est-ce toi, Pinocchio? Je t'ai cherché partout. Et avant que Pinocchio ait eu le temps de lui répondre, le gros oiseau se posa juste derrière lui. Il faut que tu viennes vite avec moi. Ton père Geppetto est sur le point de s'embarquer. Il y a si longtemps que tu as disparu qu'il te croit parti sur un autre continent. Il s'est construit un bateau pour traverser l'océan et te retrouver. Pinocchio sauta aussitôt sur le dos du pigeon qui s'envola très haut par-dessus les nuages. Pinocchio avait tellement peur de tomber qu'il se cramponnait au cou du pigeon. Ils volèrent toute la journée et toute la nuit. Le lendemain matin, le pigeon déposa Pinocchio au bord de la mer, puis il s'envola de nouveau. Il y avait beaucoup de gens sur le rivage qui criaient et gesticulaient en regardant la mer. « Que se passe-t-il » demanda Pinocchio. C'est un père qui s'est embarqué sur un bateau minuscule à la recherche de son fils, mais la tempête se lève et il va sûrement se noyer. Pinocchio grimpa sur un rocher et regarda la mer. Il reconnut son père de loin. Geppetto dut aussi voir Pinocchio, car il fit de grands gestes, mais il ne pouvait se rapprocher du rivage. « Papa, je viens !» hurla Pinocchio. « Je vais te sauver !» Soudain, une vague terrible survint qui submergea la barque. Et on ne vit plus rien. Pinocchio plongea de son rocher dans la mer furieuse et nagea malgré la tempête. Ce n'était pas trop difficile, parce qu'il était en bois et que le bois flotte, mais le vent l'empêchait de progresser. Pinocchio nagea toute la nuit. Il pleuvait à torrents, il grêlait, il tonnait. Les éclairs traversaient le ciel. Le pantin était ballotté par les vagues, mais il ne voyait toujours pas Geppetto. Enfin, une énorme vague le jeta au bord d'un rivage sableux. Pinocchio, épuisé, resta étendu sur la plage. Puis le ciel s'éclaira et la mer se calma. Pinocchio étendit ses vêtements au soleil pour les faire sécher et resta assis sur un rocher, observant la mer dans l'espoir d'y découvrir le petit bateau de Geppetto. Mais il ne voyait toujours rien. Soudain, il aperçut un gros poisson qui nageait non loin du rivage. « Hé, monsieur le poisson !» cria-t-il. « Oui, jeune homme ?» répondit le poisson, qui était en fait un dauphin fort aimable. « Auriez-vous par hasard rencontré un petit bateau avec mon papa dedans ?»« Malheur, dit le dauphin. C'était ton père ? Pendant la tempête, lui et son bateau ont été avalés par un énorme requin. J'ai bien peur que tu ne le revoies plus jamais. » Cela dit, il s'en alla tristement. Pauvre Pinocchio. Il avait perdu son ami la fée, et voilà qu'il perdait aussi son père. Il se rhabilla vite, et, le cœur aussi lourd que le plomb, quitta la plage en suivant un petit sentier. Après 1 heure de marche, il arriva au pays des abeilles laborieuses. Les rues étaient pleines de gens qui couraient de ci de là à leurs affaires. Tout le monde était occupé. « Ce pays n'est pas fait pour moi, » se dit Pinocchio. « Je déteste travailler. » Mais comme il avait très soif, il demanda à boire à une jeune femme qui transportait 2 seaux d'eau. Elle accepta,
et lui proposa de l'aider à porter un de ses seaux. « Je te donnerai un peu de ragoût et du pain, si tu m'aides à porter ces seaux. Et même un peu de gâteau au sirop, ajouta-t-elle. Eh bien, Déclara Pinocchio. je porterai le plus petit jusque chez vous. Le seau était petit, mais il était très lourd, et le pauvre Pinocchio avait bien du mal. Quand ils furent arrivés chez elle, la jeune femme servit au pantin du ragoût, du pain et du gâteau. Il avala le tout avec délice, comme s'il n'avait rien mangé depuis 6 mois au moins. Lorsqu'il fut rassasié, il leva la tête pour regarder la jeune femme et la remercier. Et là, devant lui, il vit le visage qu'il croyait ne plus jamais revoir. Oh, ma fée, c'est toi? Tu es vivante? J'ai cru que je t'avais perdue pour toujours, comme papa. J'ai été bien malheureux. Si tu savais comme j'ai pleuré. Et Pinocchio se jeta à ses pieds et embrassa ses genoux. La fée le prit dans ses bras et l'embrassa elle aussi. « Moi aussi, je suis heureuse de te revoir, Pinocchio. Veux-tu rester avec moi maintenant comme un bon petit garçon ?» Oui, je te le promets, répondit gravement le pantin.